Hmoob Laus Movie kab tus 2D zoo siab tos txais. Pab nias like nias share tiv tam pub rau kuv, ua tsaug ntau. Zam npaum twg los zam tsis dhau, vim tias tus muam muaj kev chawj kev chim nrog tus dab laug los ntev lawm. Tuaj nyob saud av nyob hauv, qhov zoo los ntuj paub os, qhov phem los ntuj pom. Yeej vim yog kuv hlub txog yawm yij ob lub qhov muag, kuv tus muam tuag lawm yuav tseg dab laug ua ntsoj ua ntsuag, noj hnav ntshaw luag, puab luag rooj tag puab luag rooj txuas, yuav tsis muaj tus saib tus xyuas, hnav daim khaub rog daim ntuag, yuav nkaum qab zeb yuav so qab tsua. Vim txoj kev hlub tshua kuv thiaj muab siav ciaj los pauv siav tuag. Tsav thaiv kuv tus me muam sawv rov qab los ua neej ib zaug dua. Yog txoj kev pab ntawm kuv tus muam zaum tag los ntawd yog ib txoj kev txhaum. Thov kom txoj kev sib tw hnub no kuv yog tus swb, tab sis yog txoj kev pab kuv tus muam los ua neeg zaum no yog ib txoj kev zoo, ib txoj kev dawb huv, txoj kev ncaj ncees. Hlub tshua, thov kom kev sib tw hnub no kuv yog tus yeej. Koj heev diam, sim tuaj soj. Ua cas koj lub niag nrig yuav hnyav tag npaum li os? Heev diam thiab lauj yog. Ua, niag tsov tom siab phem. Ntau qhov no ces koj rhuav kuv lub neej os. Ua, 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 cas yuav mob luaj li os. Hnub no kuv swb koj lawm, kuv tso koj mus. Tab sis muaj qab yeej meem noj, muaj zoo yeej meem hnav ntag nawb. Puv ib tsug kaum peb hnub kuv yuav rov qab los nrog koj sib ntsuas zog kom muaj yeej muaj swb dua. Dab laug txoj kev yeej ntawm tus muam zaum no txhais tau hais tias txoj kev pab ntawm tus muam zaum tag los yeej tsis yog ib txoj kev phem kiag li, yog ib txoj kev hlub kev tshua kev ncaj ncees kev dawb huv. Tus muam cav khav hais tias yuav muab tus dab laug ntxuav pauj kua zaub ntsuab. Koj txiv, peb cov niam tub es twb noj hmo tas, koj puas noj hmo? Yog koj noj hmo no kuv mus rau hmo rau koj noj. Twb nyuam qhuav noj me ntsis tau yawm yij lawm, kuv tsis tau tshaib. Nej twb noj tag ces kav tsij npaj mus pw os koj niam. Koj txiv, kuv twb tau tshais siav lawm, sawv los wb noj tshais os. Kuv tsis tau tshaib, koj kav tsij noj ntej os. Ib chim kuv tshaib kuv mam li los nrhiav kuv noj kuv. Koj txiv, kuv twb tau su siav, koj sawv los nrog kuv noj su os. Zoo li kuv yeej tsis hnov tshaib plab li. Koj tshaib no ces kav tsij noj ntej os koj niam. Kuv xav noj thaum twg ces kuv mam li noj xwb os. Koj txiv, kuv twb tau hmo siav lawm, sawv los wb noj hmo. Kuv tsis hnov tshaib plab li os koj niam, koj kav tsij noj koj xwb os. Kaj ntug hnub tim 13 uas yog hnub tus muam tau teem tus dab laug tseg hais tias tus muam yuav rov qab los pauj kua zaub ntsuab. Dab laug pw pw, dab laug thiaj xav tau ib lub tswv yim. Yog li ntawd dab laug thiaj tau sawv los noj mov, noj mov kom tsau plab npo. Hnub thib 13 uas yog hnub tus muam tau teem tus dab laug kom nkawd tuaj sib ntsuas zog kom muaj yeej muaj swb. Yog li ntawd dab laug thiaj li tau nqa nws rab phom uas loj thiab ntev heev, yav kav ntev cuaj tshis, ntim tshuaj tau peb ntim, muab tej nyiaj tej xauv coj los ntim rau hauv txhij vog. Yog li ntawd dab laug thiaj li tau hla lub hav zoov nuj txeeg tuaj mus rau puag tom yawm yij lawv lub zos. Kuv yog hav zoov qhov twg los los yog koj tuaj saib kuv no dab laug? Ntev lawm tsis tau tuaj saib koj, kuv txhob txwm tuaj saib koj xwb os yawm yij. Cas kuj yuav khwv rab niag phom ntev ua luaj li na dab laug? Hav zoov loj loj li, lam kwv tau ua luag xwb os, tsis muaj dab tsi os. Yawm yij, kuv muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham nyob rau hmo no. Kav tsij npaj hmo rau cov me nyuam noj kom ntxov es coj los mus pw kom ntxov, es wb thiaj li yuav muaj sij hawm ntau, thiab tsis tas li ntawd los wb thiaj li yuav zoo sib tham nawb. Ua li los mas koj tus muam tuag txog tav no yeej tsis muaj ib hnub kaj siab li os. Koj ho tuaj nrog kuv tham seb kuv lub siab ho puas kaj me ntsis os. Mus peb mus hauv tsev, tsaus ntuj lawm os. Lub ntuj nyuam qhuav tsaus ib pliag, neeg zej zog tseem qw zom zaws tsis tau ntsiag. Yawm yij thiaj li tau ua hmo noj ntxov coj cov me nyuam mus pw tag lawm. Dab laug, ua cas ob khob cawv no xwb kuv yuav qaug luaj. Tus maum tsov uas hwj huaj mooj cov tib neeg nyob hauv zos thiab tus yawm yij, lawv tsaug zog tag lawm. Tsuas muaj tus dab laug ib leeg xwb thiaj li paub txog qhov teeb meem no. Txawm tias nws yuav tsawg zog npaum li cas los nws ua tiag ub ua tiag ub, ua tiag nyiaj mus kom dhau. Ua, dab laug, ua cas koj ho tua kuv os? Raug kuv lub plab mob luaj li os. Ib sim yawm yij yawm dab es koj tsis ua zoo hais xwb es koj tseem tua kuv thiab os. Ntsia kiag yawm yij, tsis txhob quaj, kav tsij mus yos koj lub zeb ntais lub zes taw tam sim no. Tsuag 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 tsuag, kav tsij mus yos koj zeb ntais tam sim no tsuag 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 tsuag. Ua, cas niag tsov loj txaus ntshai tag npaum li no dab laug. Loj luaj li no tsis tau pom dua li os ntuj. Yawm yij, ntsia kiag tsis txhob quaj, tus ntawm no ces tseem yog kuv tus muam ntag. Ntsia kiag tsis txhob quaj, tus no yeej tsis yog koj txij koj nkawm, wb mam li mus nrhiav tus tshiab rau koj.